Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík, 6 mac, 2025, buidbar. Rohingya Koumi Fonnar Bordor Rohingya Acár Eskulot tinor kelasor uggúa jugrafiya de asé, decór history uggúa de asé, bidiyo luwa zai. Sai cúru goron sai. Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkanot musolmanor hókumot. 825 son lóti 835 fán Arkanot musolman ókkole lagatar hókumot goijjíl. Yar baade 835 son lóti 1428 fán musolman ar gair musolman ókkole bodoli bodoli Arkanore hókumot goijjíl. Musolman hon baccáye hotodin Arkanore hókumot goijjíl? Añára lamattú zani sai. Macállah, iín asé beci dorhari lage. Bismillahir Rohmanir Rohim. Musolman baccá ókkol. Arkanore hókumot goijjíl de baccá ókkolor bútore kessú mochúr baccá ókkol. Ar ítara ho bosór hókumot goijjíl de yían añára zani saiyúm. Bismillahir Rohmanir Rohim. History mozin 680 Ingrazi sonot Muhammod Hanif Arkanor raza accíl. Íbar rajdán Mongdu Busidongor mazé asé dé faárot accíl. Ze rajdánore ehón añára Hanifar Thongki bóli hoói, yíanor nam age Hayabur Thongki bóli hoitó. Bismillahir Rohmanir Rohim. 750 sonor ahérottú lóti Arkanore musolman raza ókkole Handawaddi rajdhánottú tái hókumot goijjíl. 850 lóti 835 fán Céh Abdulláye Arkanore lagatar 10 bosór fán hókumot goijjíl. Handawaddi yó íbar rajdhán accíl. Macállah. 1430 fán Jeneral Wali Háne Arkanore 2 bosór hókumot goijjíl, zibár rajdhán Arkanor. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1459 son lóti lagatar 30 bosór fán Raza Kolima Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. 1489 son lóti lagatar 3 bosór fán Raza Monu Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1492 son lóti lagatar 2 bosór fán Raza Muhammod Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. 1494 sonot 1 bosór hañsahasí Raza Nuri Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1494 sonor ahérottú lóti lagatar 7 bosór fán Raza Céh Mokbul Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. 1501 son lóti cúru gorí lagatar 22 bosór fán Raza Ali Cáh Foóilawaye Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. Macállah. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1523 son lóti lagatar 2 bosór fán Raza Iliyas Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. 1525 sonot 1 bosór hañsahasí Raza Jolal Cáhe Fattor Killa rajdhánot tákiyóre Arkanore hókumot goijjíl. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1525 son lóti lagatar 6 bosór fán Raza Ali Cáh Dusárawaye Fattori Killa razdánot tákiyoré Arkanoré hókumot goijjíl. 1531 con lóti lagatar 22 bosór fán raza Zobuk Cáye Fattóri Killa razdánot tákiyoré Arkanoré hókumot goijjíl. 1571 con lóti lagatar 22 bosór fán raza Sikandor Cáye Fattóri Killa razdánot tákiyoré Arkanoré hókumot goijjíl. Lamar gán íbar thaimor solto de focá. Macá Allah. Ín añáráttu fottí ekzonottú de asé, decór histri ín de asé zanonnán bicí dorkar. Étella añára bídiyo gún de asé, fúniyoré de asé, decór histri gún yad rakím buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.